Oras. Salam. Oleh hati mata dok tutuhat tabu hita pajupang muse di bagian channel langsung sitorus dan naik pakai otak saunari lau manakasi bagat so pangatus yota taringo tuturpuk epistel nanang jahaonon na ditongani huriata tanggal 25 Februari tahun 2024 anggia ma lem torop hita terpasu-pasu merhide pakkatayota panakasyota ditikyon posrohaku kadongan na dapota pideon ulu mabagiu pideo to kadongan na so dapota dope dalam mengajak nasida lau mas subscribe do mamadu loceng na anggiat boy labrar pardongan otta do pangatus yota lau mamulai panigatiota taringo tutur pukon tadalo ma pandonganion nasihat tuhatta asini rohani tuhatta Yesus Kristus dot holong setia ni Jehovah amai dot persauran itu di purbadia ma madongani dot mamasu hita saluna amin turpuk na naik setak kasata sisigatatta saudari ditotuhon sian Sada Musa 10 pitu ayat sada 1 pitu dot ayat 15 110 ima taringot tu na di parata dewata baga-bagana tu si Abraham laos diubah dewata gua si Abram gabe Abraham songoni nang gua si Sarai gabe si Sara tadama turpuki masai takas. Jadi dung marumur 10 tahun si Abram dida maro Jehovah nama doktu ibana audo El Sadai dewata nasun hinagogo sai marparange di julukku maho jala daulat maroham asa hupat hot padaku doto jala hupatorop si tutuho jadi manuka masih Abram dungi makkatai de batamu se do tibana yang guau iya ma nunga hot pada kuroto jala torop akabangso maropu tuho sogut alani dang besi Abram guarmo dohoron si Abraham guarmo ay nunga hubabaki to gabe opu ni torop akabangso jala sopar si tutuho tu pahaku jala babaki tokku ho gabe opu perseden ni akabangso jala marroas yakku akaraja sai pahotokku do padaku tuho dohot tu pinoparmu sogot marsudut-sudut gabe pada saliling-liling na bahwa au gabe debatam manang Elohimmu dot debatani pinoparmu sugut Elohim ni pinoparmu sugut dungini dok debata di dok Elohimmu se tu si Abraham dangbe si Sarai dohononmu guarni zolmam si Sarah ma guarna ai pasu-pasukku ibana jala leonokku ma diho anak sada nang sian ibana jala pasu-pasukku ibana gabi akabangso gari reja ni akabangso marroan sian ibana sogut ido sahat na amuna na inaolongan na martua ima akan nau bigi nau peop na mangatusi mangeuhon makanguluhon doho mangulaon hatan dewata amin jal manaktai di do nagabe ojahan ni panakasyota ima dirajumi dewata dirajumi Elohim ha porseota gabe hasit tonganna hamuna na inaolongan di bagasan guarni tuhatta
Yang go hata Indonesia ni hapor siaon ima iman. Namar haroroan doi sian hata amen. Manang emuna di hata hebir. Amen lapatanna tutu si tutu. Mulidok hata junani amen amen leguhumin na tutu si tuturo au madok tuhamu enna. Emuna hasitongam me. Jadi sian hata emunai dibuka do hata amen, hata aman, amanah, dohot iman. Sudi nai pabuahon narong di bagasan hasitongan. Mulo amanah pe hasitongan mai nanang gulahonon yakka namang gulahon. Mulo aman sitong mai dangong guga. Mulo amen tutu si tutu. Kata-kata memang irokon ima tuturo. Alenga jo tidok mengelusi amen. Hata batak hapor seaon dang marharoroan sian guarricota itu ba porsea ayang go guarricota nai tubaddo porsea marharoroan sian hata parseoan dui lapatanna padzaloan ni akasewa seo na zulu bolo manaripari sungai Tuba permulaan ni sungai nakal haharuruar ni Danau Tuba ikomarsulu do jalai kon bayar do seo manak sewa atau Indonesia ada. Jadi parsewan gawi siani batu hata porsea. Kami dotek namu banguse guardi kota haduan gawi port side pelebuhan side melapatan. Jadi anggo hata porsea au porsea mulai naita berarti adong tatiup hasitongan taringot tu zolma manak tu sada manak tu taringot tu dewata manak taringot tu namasa sitong botul bonar. Jadi haporseaon ima nama dok ditiup jolma hasitongan ni namasa manak taringot tu diri ni sasahalak manang hasitongan taringot tu dewata jala dang buberang mosei tutudui bolo di hebir 10 seda ayat seda di dokon haporseaoni ima perbinotoan natotu taringot tu nasoni ida posne roha doi dia kasih rimon jala pamotoan natotu taringot tu nasoni ida obartu lapatan ni nadilion ni panurat hewirodo ubadnya idok Tuhan Yesus mertua ma jolma na porsea nakpe sodi ida tik itu si Thomas Meng. Jadi buido lapatatta lapatan ni haporsea ni atusakta. Memang bulu porsea hita bisa ada halak bulu porsea hita tu debata dangong na sanksi berwatta isi ngapos si tuturo hatta. Jadi marlapatan dui tape hopos ni rohatta taringot tu na taida taringot tu na tabigi manak taringot tu sasahala may manak taringot tu Tuhan.
Jadi padidang yutai maha porsiota. Jadi hamuna nahi naolongan di bahasan gorna itu hatta si Abraham namar gorna julu Abram tardok upu ni na persea takolan upu ni akka bangso na tubuh siya paparana. Kalau Kristen upu ni na persea do si Abraham ini. Pada darubio di dok upu ni torok bangso Abram labatanna ama bapa na marmulia asangap juga di bata warnai gabe Abraham hanai he dan het. Jadi raham labatanna gudang hata sejajarna hamon di sada Musa 10:5 di dok goarmu gabe Abraham amani torop bangso hamon haguim molo het do hanayat tong ba ama nago asiroha me go rahmat alaidang het hanai hidu jadi raham labatanna bahasa Jerman menge bahasa Inggrisnya kraut gudang torop. Jadi di badan ini debata itu si Abraham berjanji debata sama si Abram manang gawe namar guar si Abraham torop peparanna. Jadi siapa peparannai udah nggak keraja. Ditikina berpedan manang diratai Jehovah debata pada nod di sada Musa 10:7 nunga di dok tuhatahian di pajugun na tu si Abraham na nang bainon na si Abraham gabe bang Sundabulun banai suruh bukas sian urkas dim dala sian urkas dim bukas tuharan rak do amung nga si tera jala dung mati si tera di haran diturus si Abraham perdalanana tutano kanan jala saat doi hampir rumar 300 kilometer sian urkas dim tuharan jala 300 kilometer sian haran tutano kanan tu Berseba tonggo mangiring kapinaka lahi di si di buat si Abraham bo rombongan na aka perkarijuna termasuk uluan di perkarijuna si Eliezer alai nang nggo anak kon na si alai dung di Berseba lahi di tano kanan di dokot tu Jehovah do na tok pasu-pasun na si Abraham ala nirikot na pare anak konon di si Abraham disosoi si Sarah do sa ditok nga asa diuli si Abraham si Hagar na posona dayang-dayang ni si Sarah pangurupin ni si Sarah do si Hagar ala Mesir yulu si Abraham boy alai matahini zolma tak tahini Tuhan memang angko anak ni si Hagar tugut tu si Abraham kuarra si Ismail el manangihon debata manangihon 12 raja peperan ni tonggo gawe bang Sundabulu ni orang gue dibibili alai Jehovah madok daksia ni ko si Sarah do inna Mesia 10 tahun umur si Abraham 75 tahun umur si Sarah nang meratutuan alai tonggo hot rohani si Abraham ate
Diilik si Abraham pun yang asa si Ismail dalam di peparanna alai dang yului dewa tanu ikut si Sarah doin jalalan itu ikut pasrah ikut seguru dewa ta si Abraham perngulun na do di perpino paronna songoni do na prosea ngerti jadi tapoto takas tiki si pedibi grupi si Abraham rak do amung nga di urkas di jug de batai bare si posrohana alani tu gihoni bana bapak na do akka sude pengisi di jauh dua pak na pide borati taina ai jug de batawin na jadi mulai ma marapor sa na tubuh tu sere de bata si Abraham ate jadi tu si haram mak tu haram mai bada pinda dung diharam di jumu se turus perdalanam nung mati bapak nasi tera turus perdalanam tu tano nanek sebetu dunok kutuho nda jauh beti ba diului mana nak pesoi bering mana petanoi borat di mana ibu di mana sudah kartana do akka perkarijuna imated dari na prosea pasti leonon ni debatana majuau do nguru pengabudian nama cai lenggat tua do tu paparaku ido aperson di siapa rahmat to dalam memak somoni do nak tu hita mulai jauh debata hita terus do ibadat tu debata nang leonon na tu hita ari pengabudian manang masa depan nama cai lenggan boidu siya perpido partong, boidu siya inganan di tanoon, boidu siya parartaon, dala terlumubi, hasangapon, nihita na nijuna, di surgo hasanangani. Dedak say banggupupan juun ni dewata. Yuzi doha porsyon ni siya Abraham, mata botoi, ate. Diuji takas tubuh si Ishak ibangido do asa pelehonon na anak ngai memak somallo di Purtibini Mesopotamia na julu mamelehon anak buah beju tu dewatanan ni Sobbana diulu siapa Abraham dan dijual manang nalana posrohana mulu upeleu dos ti sakon anggo pe anakku si Ismail narwana alaina jelas panguluyud do so dia mai do dewata ba so ini ulah honina hidup tong alai disudeti dewata do si Abraham maniat mamelehon anak ngasih saki delegati do biru-biru. Arong ko cerita ni di halak naso Kristenon do di luar halak jauh di dok na di pelehon ni si Abraham si Ismail do na. Dale sudati cerita sa bibil lo alai gor si Isak gigat ke si Ismail. Mulai buku ni alai dangi rokon ni si gor na di pelehon nai. Alai gawe dituri-turi atun nasido de si Ismail lo ina ala ya tong nasido hidup pun nasido tong mai ngai tungade lu sudi nai ala ni padan ni Jehovah do tu si Abraham di kilau para tahun padan nai dewata Elohim tu si Abraham tu merumur 10 tahun si Abraham batuduhon Jehovah do gorna si El Shaddai debatana sun hinagugu kelarui bahasa rikot di Papua debata El Shaddai na
asa taba pos ni rohani si Abraham unang diripuak kasongon el nasingi lewat nasing ada gudangan di Luim di Mesopotamia di Timur Tengah tiki maksud ni dewata asa lam tuguruhan si Abraham asa udu marparange na hobartu hatani Tuhan si Abraham dalam daulat rohana. Jadi hapeahan ni padan di jebata ima jolma naulu marparange di julu ni Tuhan marparange nadingkan jalan daulat rohana. Ido hapeahan ni padan di jahuba debata persyaratan dui yang unak saya taruh kita neng madapot agak bagi-bagi si debata gotonggo parangin asoasya parangita dangulu daulat rohata tonggo mau pitisi gawe hamurukun di jahuba naro tu ita jadi perjuli dok debata El Sadai marparange ho di julukku daulat roham baru pesa di Leon janji padan natugu na marlaku sa saling lilinga jala hok padangi ikotonggo hot parangi nak to kapaparanna anggo sohok do parangi diturut to kapaparanna ibu bu dotok padani gabe rimas donaro kita pe mulu merpadek jauh batuan Yesus tu ita perwaonot taro parangeta dot hada ulatun nerohata tapi ring ma badan di Jahuba nah hoti ma patoropon Abraham do peparanna adus di si Abraham manukap ibana lau manangi hon hatan debata jadi ulu manukap jolma berarti ipatuturu dirina di hadapan ni Tuhan. Kita pikir bersiadar ropat manukap di jauh di Tuhan. Hati sujud. Memang yang mulai huriai jong-jong na dulu mau memuji Tuhan. Alai gorang ko Kristen naik ko sujud bolo rekod di rohate ko sujud tita tak pula songan kadongan na paragaman asing igi jangi tikar marsoba Katolik ta bereng bahudul jong ilutut na di dugul da soba kita pe rekod do patulunut ta sipata naulu hita manukap dia dupan di Jahoba buludangi gereja jauta alana ikom masay sangak bu Jahoba dewa tatay di julot ta natatad dari wagasan Yesus Kristus. Diberitaon di uba dewatado guar Abram gabe Abraham bahasa Abram memang pabulahon amana sangap na mulia alai bodo sangap tolma memang napesong anak konna asa tomu tu pada ni jauh tu si Abraham hidup bandu bagora Abraham ama opuni torok bangsok hamon haguim ibatong jadi pengubahun negari nah hobar tu baga-bagian dewa tadi anggosong baga-bagian dewa taring utuh hatoroponi dan gubahun negari songoni nak kita udang go putan ajolo namar gor akka gor putan ajoli si Polat si Sagom marlapatan do memangnya alai duk terdiri be ilio do guarra ate so bapakku idokong guarra si Pulin
itu lapatanna gor terdidi di bagasan gor terdidi tatapota do adong bage-bage lewat atong itu benar ikut tapi do gor terdidi na bagak unang nasumar lapatan bagak gua Robert nga larang minuto na lapatan ni bagak gua ada bedi benay so gua ribe ma langsung ini minuto lapatan ni tohori ada merperataran na alaina tumabu kumar lapatan do gua rekombar tu bagi-bagi di Tuhan berilitung keluar asa begak sunguni detong jadi kon malodo kita tong mapen guar si sarai pe diubah do guar gawi si sarai ratuku sori padakku si Sara buru ni reje sori pada imai satu karutakas na marharajau di halahio bartu bagian dewata jadi tabereng ma tabuna nah di padatun ni dewata jala itu terus naik pagi bang Israel satu nuang pagi bang Israel letong ida ate badan ni dewata sopar si tutu si Abraham tupahan di Tuhan jala gabi upu presidennya kabangso marroa siapa peparan na karaza mudir dia lak batak gue merjuara do hatoropong torok buah juaraon itu yang gue lak batak ketong jala memang kumers jadi torok bo dol mai tanong alai dak kolan torop mago alai ko torop na mergugu na hibul merhua merdewata hot jauh dewata di bagasan Yesus Kristus unang go paparate gabi gudang nguluon ayong go toropon somon anak ibewi ko spasiasiaton saya dadak ngihuda si balingga-linggaon lo ma torop akka pepartai torop si tutu alai gawe akka parangan di Jahuba Elohim Yesus Kristus Roh Kudus matong akka si totas hadameon hadengganon hamakmuron do tasonangan di pertibion ibaga-baga de batado tok tano pa isolatan tu si Abraham do tu paparanda mo liate may Tuhan ngai liod de batatu hita tano negara dang na may sorat tita di Indonesia on hita ro na puna negara on dut rakdo akarokan tanah asing kedo hita mabaguni asaring kangguluta jala naktuakka inukta na julupi di pasak dewata roka pasu-pasu aksa peparan na hasil di peparan na jadi matape huti satu nuang haporsiaw ni si Abraham masa doi tuakka peparan na haporsiaw tapi do haporsiaw no puta no perdulu terdiri di bagai segor itu anak amuktai di bagai-bagai dewata gabiak kajol manaring kita saat itu hita jala kapo parat tapi kunak kajol manata pasu-pasu ma unang gabi jol ma namar lea nama ngalak lea do akan asing karena hidup banna merlubah-lubah kita sudah memuji Tuhan merlubah-lubah kita mengulau kata di Tuhan merlubah-lubah kita sudah lao pistar khobar Tuhatan Tuhan di pasu-pasu Tuhan maida saluna unang gawe sahit tita i
bona pasugita ipangaratota ine karaton alai ku gabe pasu-pasu ma sonna ni baga-bagahon ni Yahuba tu si Abraham jalalaus dituruskan do bagai-bagai di bagasa Kristus Yesus Tuhan tu kita. Amin. Ali Tuhan oliate ma nunga berbagai-bagai ho lao makka manakok kami dalam menjakun haprosiam nami gabi hasitongan dia dopamu atong mangasi maho Tuhan misaluhna Tuhan pasu-pasu sudia kapaparan nami pasu-pasu nak kami pasu-pasu nang bangso nami doho tano inganan nami dia kami di pihak koko mangulu dia sianganon ramoti bangso nami Tuhan da sasonak ribu-ribu bangso nami nang dinalau margati pamaritaan nami tahun 2024 tahun. Sudi lau pasangapun do mengudui hatam. Asima rohap Tuhan pergugui bangso nami basidukun do mabayar sudia kautanga asau nang lembar pugus bangso nami on. Kolan alane lau mabayar utak pendapotan di negara nami. Posdo rohanami Tuhan nak terima semua merek kami. Sesamu dosa nami asiroham. Ului kami meriti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.